Halleluiah. Halleluiah. I vekpi tawh shalom ci ni, khut lam ni, shalom kici ngei ni. Shalom. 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 Halleluiah. Topa Jesu sihna pan a thawhkik a, a nungzui a kimu a gensak pen bang hiam cih leh shalom a ci ahi ve. Bang hiam cih leh shalom a khiatna nopna om ta hen ci. Nungzuite pen a Topa uh amau mitmuh a si in ah, kivui in ah, ahih ciangah lungkham mah, lungnuam lo ve maw. Tua leh sihna pan Topa Jesu a thawhkik tak ciang a gen masak pen kammal bang hiam cih leh shalom, nopna om ta hen ci mah bangin ong. Tun tua nungzuite thupha a pia nopna om ta hen a ci i Topa in ah eite lakah nopna hong pia ding pen tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tun ah Pasian vangliatna, Pasian na hong sem ding a. Halleluiah. I ci zong dam ding a, i kha zong dam ding a, i khitui zong luang kha thei ding hi. Tua in ah na kiging khol un maw. Tissue a kisap siam ung tawng kia na gen uh. In ah i thulu ding pen bang hiam cih leh i kha bek hong gum hi lo hi ci maw. Thulu ding pen ci ding ni leh vekpi in ah khat, nih, thum. I kha bek hong gum hi lo hi. Tua leh i Topa Jesu in bang tawh hong gum hiam cih, a masa in ah na pakhatna hong gum ding ah hong pai maw. Topa Jesu hong gum ding ah hong pai in ah Timote masa a lian 1 a neu 15na ah. Timote masa a lian 1 a neu 15na ah sim dih ni. Jesu Khrih in mawhneite gum dingin leitungah hong paisuk hi a cihna thu in thuman thutak hi a, a vekpi in san ding kilawm hi. Tua ciang ci ni maw. Tua in ah Jesu pen leitungah bang ding pai hiam cih leh visit a hong pai lo ahi ve. Mali khawng kipai tak ciang a immigration dong in ah bang vang pai na hiam, visit kici maw. Ei bel a kha kitam nuam gige. Ni bangzah tam ding, nipi khat kici bong mawk e. I Topa Jesu pen, i Topa Jesu i leitung hong pai pen tourist hong pai lo ahi ve. Hong gum ding ah hong pai hi a ci. Halleluiah. Hong gum ding ah hong pai in ah kuate gum ding hiam cih leh mawhneite gum ding ah hong pai hi ci. Zingsang zong Siamah Lun tungtawn in gen hi. Ei pen i suah tung a kipan mawhneisa kisuak. Tua mawhneisa suakte in ah mawhna nam thum kibawl maw. Kawlte in ah kayakan, usikan, manokan ci in ah sepkhiat mawhna, lungsim mawhna, kampau mawhna. Tua mawhneite gum ding ah hong pai ahih manin ah, tua leh Topa Jesu hong nuntak laitakin ah kua gum masa penpen hiam khat en dih ni. A lim hong laksin a le maw. Topa Jesu in kua gum masa penpen hiam, mawhnei kua gum masa penpen i cih tak ciangin ah, Luka a lian 23 a neu 25 bang om hiam cih leh Barnabas a kici mi khat om e maw. Barnabas a kici mi khat om in ah, amah pen mawhna nei. Mawhna nei in ah, amah mawhna pen lian mahmah ahih ciangah a dan pen sih dan ahi ve. Sih dan hi in ah, tu laitak i Kawlgam poma bang le, poma 124, naingan pongkan muh a lian penpen ahi ve. Tua hi ciang ama sih dan pen, ama sih dan hi in ah pen, ama i dan pen sih dan, si ding ahi ve. A mawhna thaman sihna thuak ding hi napi in ah, i Topa Jesu pen mawhneite gum ding ah hong pai tak ciang a, Topa Jesu in kua gum masa penpen hiam cih leh Barnabas gum masa penpen hi. In mitmuhna pan bel mipi in ah, Barnabas khahkhia un la, Topa Jesu that a ci hi phial mah ta leh, a tak a Jesu pen mawhneite gum ding ah hong pai. Jesu om napi a Barnabas si leh, Jesu pen thuman gen lo suak ding e maw. Tua in ah, mi nih om in ah singlamteh khat bek ahi ve. Mi nih om in ah singlamteh khat bek hi in ah, tua singlamteh nih kikhai thei lo. Barnabas kikhai leh Jesu suakta ding. Jesu kikhai leh Barnabas suakta ding. Ahi zongin ah Topa Jesu pen mawhneite gum ding ah hong pai ahih manin ah, mawhnei Barnabas tangin hong sih tak ciangin, mawhnei Barnabas tang sih tak ciangin ah, Barnabas pen sihna pan suakta hi. Tua mah Topa Jesu in ah, leitung pai laitakin a gum masak penpen, kua gum masak penpen hiam cih leh, mawhnei, mawhna lian pen a nei Barnabas gum masak penpen hi. Tua leh, Barnabas tangah Jesu a sih tak ciangin ah Barnabas suakta. Tua leh Barnabas a hoih man maw? Hi lo. A kisik man maw? Hi lo. Tui kiphum man maw? Hi lo. Ama tangah Jesu a sih manin ah Barnabas a suakta. Ama hoihna khat zong pha lo ve maw. Halleluiah. In tua mah bangin ah eite zong, eite tangin ah Jesu hong sih manin ah, eite hoih man hi lo, eite kisik zawh man hi lo, eite gamtat pha hang hi lo, eite i sumpi piakkhiatna hang hi lo in ah, ei tangah Jesu a suahna tungtawn, Jesu a sihna tungtawn eite mi suaktate hi hang. Tua leh Barnabas pen sihna pan suakta hi leh, a pumpi suakta hi a, a kha suakta hi a leh? A pumpi suakta hi ve. Tuate a nihna ah Topa Jesu kikhai laitakin ah, singlamteh kikhai laitakin ah, a veilamah migilopa khat, a taklamah migilopa khat om hi. In a tomin gen leng, Lai Siangtho bang khat pa ci-in ah, a zong thugen tampi tak in ah, a veilamah pa pen meikuang sung tungsak in ah, a taklamah pa pen vantung tungsak ei maw. A takah Lai Siangtho khat pa bek ci lel hi. I tel nop dingin ah a veilamah pa ci ni. Lai Siangtho a veilam taklam khen lo ei maw. Den cian leu cin. Luka lian 23, a neu 13 ah en leng, tua migilopa khat in ah Topa Jesu zahpih hi ci ei ve. Nang Pasian tapa taktak na hih leh nang le kote hih sihna singlamteh tung pan hong honkhia in ci-a Topa Jesu zahpih hi ci. Tua thu a zak tak ciangah a taklamah pa maw, taklamah pa i tel nop dingin ah, a taklamah pa in ah a lawmpa thuhilh in ah, eite pen eima mawhna hangah si dingte hi hang a, hih pan mawhna nei lo a cih khit tak ciangin ci ei ve. Topa na ka hong pian tak ciang kei hong mangngilh kei in a cih tak ciangin ah Topa Jesu bang gen hiam cih leh, tu nitakin ah nangmah tawh koi ah om ding ci ei ta, Paradise i om khawm ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah galkap mangteng pai in ah, tua a nungta lai a veilam le a takate a khuk kuai ta ni ci, amau si hi ci. Tua leh Paradise a om pen migilopa a pumpi ahi a, ahih kei a kha ahi a, a kha ahi ve. Tua ahih manin ah i tel ding ah maw, i Topa Jesu hong gupkhiatna pen i kha bek hong gum hi lo in ah, i lungsim, i pumpi zong gumkhia hi, i tel hi hang. Barnaba tangah a sih tak ciang Barnaba pen a bang gumkhia hiam cih leh a taksa gumkhia hi. Tuate hih Topa Jesu kikhai lai-a a vei le a takate kikal ah in, tuate i et tak ciangin ah a pumpi a si hangin ah a kha suakta hi manin ah, i Topa Pasian in ah i kha bek tham lo, i pumpi zong gumkhia manin tua Topa khutbetna tawh muak ni. Tua leh hong zui o le maw, hong zui o le. Jesu hangin mawhna mai zo, gupna ngah zo, Jesu liamma hangin dam zo, hau zo, gual zo, mi nuamsa, thupha ngah minam. Halleluiah, khutbetna Pasian muak ni. A nihna Topa Jesu pen bang ding pai hiam cih leh hong kilemsak ding pai hi ci maw. A Mangpau reconciliation ci-in ah, ရင်ကြားစေခြင်း, ပြန်လည်သင့်မြတ်စေခြင်း, a kilem kik ding a, hong kilem kiksak ding a Pasian hong pai ahi ve. Korintu nihna a lian 5 a neu 18 ah bang gen hiam cih leh, nambat khatna kua tawh hong kilemsak hiam cih leh Pasian tawh hong kilemsak masa maw. Korintu nihna a lian 5 a neu 18 ah, na khempeuh Pasian panin a piang hi. Pasian in Khazih hangin amah tawh hong kilemsak a ci maw. A beisa pen ei pen Pasian gal ci ahi ve. Pasian gal, Pasian i dan a thuak mite hi hang in ah, ahi zongin ah i Topa Jesu Pasian in ah, i Topa Jesu hangin ah eite Pasian tawh kilem kik ci. Tua in ah Israel mite bangin ah pen, Jehovah, a takah Yahweh mah tawh Pasian min, a min a lo ngam lo ci a Jehovah a ci ahi ve. Ahi zong tu-in ah Pasian pen Abba Pa aw cih theihsa kingah ta hi. Niatin Pasian gal pial mah ta leng Topa Jesu in ah Pa a sisan buakkhiatna tungtawn ah Pasian hong kilem kiksak a, tua Pasian pen Israel mite dan ei zong Pa aw kici thei ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuate a nihna, a nih a bang tawh hong kilemsak hiam cih leh, Israel mite le, nidang a pen Israel mite in ah Gentile te pen thu hong sim lo ve, ui bang hong tuate maw. Tua ciang a Peter bang zong, Topa Jesu i nungzui a suah khit tak ciang a, i Gentile te tawh omkhawm pen, a dangte in ah a mawh, bang ci dia maw, a mawhsak ni lai ci a Gentile te an ne khawm ngam lo, tui dawn khawm ngam lo a om e. In Topa Jesu tungah tua numei nu in ah thu nget tak ciang a, a tanu dawi, a tanu a dam nading a Jesu kiang a nget tak ciang a Topa Jesu in ah, tate ading uite kipia lo hi ci e. Ei Gentile te pen Israel mite bang hong mu hi, ui bang hong mu hi maw. Bangmah a man nei lo, kipai phial mah ta leh, i Topa Jesu hangin ah minam nih ahi Gentile te le Judah mite Pasian, Topa Jesu pumkhat suakte hi hang ci e maw. Efesa lian 2 a neu 14 pan hong sim ning ei. Khazih mahmah in Gentile mite le Judah mite pawlkhat in hong bawl ahih manin eite tungah nopsakna hong piapa ahi hi. Hih minam nihte khen nih gal a piangsak dalna pen Khazih in ama pumpi tawh a satkham hi. 15na, amah tawh kipawlna hangin minam nihte pawlkhat a suah theih nadingin minam a dei Judah thukham le a ngeinate khempeuh phiatcin eite pawlkhat hong suaksak a hong kilemsak hi ci. Halleluiah. Tua na tun ei pen Israel mite tawh a kibanga thupha sang khawm hi ve. Ei pen zawltai nawn lo inah Pasian kamciam tawh kipawl Egypt banga thupha ngahte hi hang ci ve. Efesa sungah maw, Efesa a lian 4na sungah. Zawltai cih pen Ishmael ahi inah, ta taktak pen Isaac. Thuciamna tawh kipawl a ei pen Pasian tate hi hang ci maw. Khatna Pasian hong kilemsak, nihna Israel mite tawh kibanga thupha sang. Tuate a thumna pen i tua pawl, tua hangin ah Pasian in bang tawh kilemsak, pawlpi sungah thupha hong pia hi. Pawlpi sungah zong Pasian thupha hong pia. Khe 10 dang laksiatna le siam hong tawh. Hih a masa penpen khe 10na maw. Hih lamah puankang sih pen siapa hi inah, hua a tu pen siamah nu ahi ve. In ko 2014 lai khawng inah Gospel pa inah pawlpi khat tung e. Taka tung inah zingsang thu ngen. Tua leh lawmnu Nu Muan pen hong kap ahi ve. Tua leh hong kah tak ciangah tua pastor pan zong lunghim ah bang khansa ne ci, ka lungsim na lua ci. En tua leh ka lungsim ah Pasian in bang suaksak hiam cih leh, nasep ding khat a om a ken khansa hi maw. In tua hi leh tua a zingsang thu ngen a om khempeuh lakah, tuni inah kong sawl bangbang mang dingin na kizo uh hiam? Na kizo leh sem ding, na kizo kei sem lo ding ci-a kei sung pan suak phawk, genkhia hi maw. Tua leh tua siapa zong, tua leh hong suak bangbang sem ding ci inah. Tua leh ka lungsim bang suak hiam cih leh, tu inah siapa aw, hiah na pawlpi mite khempeuh a khe sawpsak ding hi teh ci. A lem diam ka ci, lem man teh ci. Tua leh siapa inah pen a naseppihte a khe sawpsak, a pawlpi a khe sawpsak e. In tua pen ko tua thu thei kha lo. A zana pen amau meeting na bawl inah khitui naptui na suak, an suak ngeingei ahi ve. A lungsim na na lua. A lungsim na na dam lo tak ciangah tua pen Kha Siangtho pholak tak ciangah lawmnu lungsim sungah a lungsim na lua ci ahi ve. In tua leh hih siapa na pen a Pasian naseppihte le pawlpi mite khe sawp, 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 sawp inah sawp khit tak ciangah, tena siapate nupa pen ken ka lak he tukiksak inah, tukiksak bang gen ka hiam cih leh, tuucing i cih pen, pate i cih pen i tate mudah ngei lo hi mate. I pate in thuhilh ciang zong ung in pen a thuhilh zaw in a zong i tate i tel loh tak ciangah kitel siam lo hi mate. Tua man bangbang i phial mah ti leh tun i khasiatnate, i khitui luannate pen hih siapa in a mudah man ang gen hi lo inah, ong deihsak i man ang gen hi zaw hi. Cih khit tak ciangah ken tua siapate nupa pen sathau tawh nilh e maw. Sathau nilh inah, tena khe 10na a neite inah a mawhna pulak kiksak e. Siapa aw, kong khasiatsakna, kong lum, na hehsuahnate, na hehna kong suahsaknate, na lungkim lohnate hong maisak in ci-a kikawi inah thunget tak ciang Kha Siangtho nang sem inah, khitui luang ziahziah mai e maw. In tua pana reconciliation hong kilem kiksak e. Khatna Pasian tawh hong kilem kiksak Pasian, Israel mi tawh hong kilem kiksak Pasian, i pawlpi sungah siate le pawlpi mi tawh hong kilem kiksak Pasian hi. Halleluiah. In tua ni pen ken sum them cek sa inah, mehman sa inah, mehman thopi inah, tuta an na khawm ding. Nidangah pen siapa na pen amah a pawlpite an khawm ngei lo ve. A tuamah amau sabuai kut tuamah om inah, a pawlpite an khawm, a pawlpi mite a tuamah an ne. Tuni pen kideidanna om lo ding inah, Kawl tawh pan lei te pin de maw. An na khawm ngeingai ding hi hang ci-a ken gel e maw. Tua le tua ta pen a nuan inah ki-um kei ve ua. Ki-um inah kideidanna a tuamah an nei cih bang lo, an nei khawm hehpih phat khawm tua kipan Pasian inah pawlpi hong damsak ahi ve. Halleluiah. Tua pawlpi hong damsak Pasian khutbetna tawh buak ni. In i pawlpi sung khawng khat kisam e maw. Pasian nasem ciatciat sung zong tua bang kisam e. Tuate i siate tawh zong i pawlpi mite i mawhsaknate, i lungkim khaksak lohnate hang zong pen Kha Siangtho sepna nawngkaisak e maw. Tuate i Topa Jesu hong paina pen Pasian tawh hong kilem kiksak, Israel mite pumkhat hong suaksak, i pawlpi sungah hong kilemsak Pasian. Tuate a nihna ah innkuan sung zong hong kilem kiksak. Innkuan cih tak ciangin ah nupa le nupa kikal ahi zongin, tua ciangin ah nu le pa le tate kikal ahi zongin, tua le teek le muk kikal ahi zong hong kilem kiksak Pasian hi. In hih banga kilemna i bawl loh tak cianga bangci bawk hiam cih i lungsim na hi maw. I lungsim na i sat sang hi pen damdam ah Kawl tawh pa i sat ei maw. Ki bang ci dia maw. Gim, jei pen gip mah ei. Gip. Gip uh cih pen bangzah tak khauh phial mah ta leh mei tawh kinai cianga hong tuisuak e. A zong mei tawh kigamla leh gip i cih pen khauh mahmah hi ve. Tua mah bangin ah i lungsim pen Pasian tawh i kigamlat tak ciang zong khat le khat i kigamlat tak, i lungsim kilungsim na i tak ciang i lungsim pen kha sawtte khauh in ah i sat sang hi pen zikhe sangin ah vot zaw lai, khauh zaw lai hi vaw. Tua ciang innkuan sung zong reconciliation kisam hi, nupa kikal sungah, nu le pa le tate kikal sungah kisam hi maw. In nasepna pawlkhat. Huate zong pen a pi tawh about miuset li ahi ve maw. In tua bang Kha Siangtho na sep tak cianga kikawi in ah hong icing mah tawh, bangmah zong gen kul, hong icing cih tak ciang Kha Siangtho na sem in ah mawhna kimaisak hi mai vaw. Tuate hi pepe amau pata maw, a pata hi in ah, tua pate tak pan ah a pate kia thupha, a mawhna pulak ta Pasian Kha Siangtho na sem, huate pen unau maw. In khat veivei innkuan sungah, i pawl sungah reconciliation, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း kisam hi. In tua bang i theih ding ding a bang kisam hiam cih kiniamkhiatna kisam hi maw. A thupi penpen ah itna kisam hi. Itna i neih dan Kha Siangtho mun hong luah ahi ve. Halleluiah. Tuate a thumna ah pen Pasian innkuan sung thupha hong pia nuam Pasian hi. No? Pasian. Dena genna pen pawlpi sungah thupha hong pia nuam, tuate innkuan sung thupha hong pia nuam. Tuate a thumna pen innkuan ahi nupa sungah thupha hong pia nuam hi maw. In Mate lian 19 a neu 6na bang gen hiam cih leh, kiletthat ciang a kigengen hi. Amaute nih hi lo a khat a suak hi ci hi maw. In hih thu pen ka tel a kipanin ah, nidang a pen tapidawte biakinn kiletthat cih ciang bek ken ngeina a tuat, ngeina a sa ka hi ve. A hih thu ka tel tak ciangin ah bangzah na Pasian hong thupisak hiam cih leh, thupisak hiam cih leh, biakinn sungah kiletthat kiten cih pen a thupi mahmah hi mawk e. Tua in ah Adam te nupa a letthat masa pen kua hiam cih leh Pasian ahi ve. Amen. Adam te nupa a letthat masa pen Pasian ahi ve. In Pasian mai le mite mai siangtho kitenna om lo a nupa suah pen innkuan sung buai maw, buai mah ve. In ah ei Zomite le Kachinte mah pen ngeina tawh kiteng e maw. Ngeina kiten zong တရားဝင် mah in, ဝင် သုံးဝင် om e maw, တရားဝင်, ဘာသာဝင်, လူရာဝင်. Thum om e. တရားဝင်, ဘာသာဝင်, လူရာဝင်. Nam thum om e. In ngeina tawh kiten pen တရားဝင် maw. Tate biakinn a kiten pen ဘာသာဝင်. Tate mite mah hih pen လူရာဝင်. ဝင် သုံးဝင် om ahi ve. In nidang a pen tapidawte kiten ngeina ka sak leh hi lo in Pasian a thupi mah thusim hong hilh mawk e. In nupa pen Pasian mai-ah siangtho tawh kitenna omte pen innkuan Pasian thupha pia ahi ve. In tua in ah nungakte ading bang thupi hiam cih leh a Kawl ah ကညာ ci in maw, ကညာ. Nungak note a thupi ကညာ. Nungak i hihna thupi pen ကညာ hi in tua pen kua ading hiam cih leh i lawmpate ading i piak ding ahi ve. In Joseph, sorry, Isaac i zi pen Rebekah pen a Kawl ah ကညာ ci maw. Cite numei pasal tawh kisukha ngei lo. A pumpi pasal pia ngei lo numei kici. Tua ciang ah Mary zong pen a Kawl ah ကညာ, Mang le virgin maw. Kawlpau a piu sitsit. Piu sitsit. Ai, i nuntakna pen kua bang hun ciang zang pan ding hiam cih leh i kitenpih, Pasian hong kawmpih, i kitenpihte i pumpi i piak ding ahi ve. Ai, tuhun tak ciangin ah mi pen kikhit mi ci ding hiam maw. Amah a pumpi na pia pahpah mawk e. Pasian mai-ah pum khat suak lopi a pumpi na pia pahpah i cianga lem lo e. Tua in ah Pasian mai kipum, nupa i kipum khat ciang, i kiletthat tak cianga, nih lo in khat hi i cih tak cianga, i ngimna kibang, i ngaihsutna kibang, i gel le Pasian thupha hong pia hi maw. Lim khat hong laksia nawn le maw. Hua ahi ma khat, numei pong khat. Next. Numei a ci tut khat. Numei khat guak. Numei khat guak pong. Nupi khat guak pong. A thu gen ding maw. a mi bel hong gen kei ning inah. Amau pen Zo ngei inah kiteng ahi ve. Kiteng inah a kigawm e maw, kigawm e. Kigawm inah a tate hong gol kei ta napi inah a zi a lawmpa muang lo den kei maw kei. A lawmpa Pasian nasem maw, Pasian nasem inah. Kum 50 bang val, kum 90 bang pha kei napi a zi in muang lo ve. Numei dang khawng tawh um mawh. In tua ciang bangci mawk hiam cih leh a muhna kibang lo. A lawmpa in hi hi ci leh aman hi lo hi ci. A lawmnu hisan amah hisa lo ve. Tan na in a bang gen a kuak a phiu tu a me a cih dan a maw. Pada talan tan talan tu kibang e. Kithutuak ngial lo ve. Tua ahih tak ciangin tua le no bangci kiten na hiam ci a ka dot tak ciangin Zo ngei inah kiteng hi ung a cih tak ciang bang le bang le ci inah a khut tegel gawm tuak kik inah thupha pia maw. Tua ta hihte leuleu pen amau Kawlte hi ve, Kawl pan hong kikhel inah a kum tam khit ciang Jesu thei pan ahih ciangin tua le Pasian mai na kiteng na uh hiam, kiteng na hi ka cih tak ciangin a khut uh gawm kithupha pia. A bangmah ek khat na kisam lo maw hih bangte ah. Tua ahih manin Zo ngeina tawh kitengte, ngeina kitengte pen piangthak phial mah te leng, Pasian na sem phial mah te leng, nupa cu kipumkhat, lungsim kipumkhat suak thei lo ve. Tua ciang tuate bang kisam hiam cih leh Pasian nasemte khat in ah khut kilenna thupha piak in kisam e maw. Tua pumkhat ahih ciangin a ngaihsutna kibang, a gelna kibang, ei Zopa le khut khat tawi khe khat khai kibang e maw. Pasian mai-ah kilethatte in ah. Tua lote pen a muhna kibang lo. Amah na veilam a cihna, lawmpa taklam cihna kithutuak thei ngial lo ve maw. Tua ahih manin ah a zen Zo ngeina, Zo ngeina kiteng i mu le pen hih bang Pasian mai-ah kilethat kik thupi mahmah hi ci zong gen nuam ing ei. Tuate khat hong gen lai leng. 2017 a Muko pai in ah siate hong vakpih e maw. Tua le mun khat ka tun tak ciang uh a, a lawmpa pen ei min a zi pen Sente hi ve. In a lawmpa na liam gawp e maw, a mai khawng na liam bang ci, bang tuak na hiam ka cih leh, ka lawmnu le ka sungnu hong sat ci. Ka lawmnu le ka sungnu hong sat ciang tawh hong sat ci maw. Tua le ken a tua le a zite le a tektek bang ci a sat ni, aman zu khamkham in ah, inn ah zong ciah lo hi ci. Tua le ka lungsim bang suak na hiam. Tua le amah hong kitawng kei maw. In a lawmnu in ah inn ah inn mai, a hiai tawng manin le inn lim nong, inn lim nong sik nawn ken. Nong nuphang ngah kei ni teh ci lai. Nong nuphang na kei teh dum khawm thei lo ding hi teh. Pasal, zi dang nei nei in ci. Tua le a lawmpa zong nang bang kong muh dah saw ci-in ah pasal dang nei nei in ciang kitawng deh. Tua le hih bang ci mawk ding ci-in ka lung thu ka nget ta Pasian hong suaksak e. Khana ni uh. Ko pen thungetsak liang pan na kitawt le ko ciah kik ding hi ung. Ka cih ciang amah hong khawl vive le. Tua le no bangci kiten na hiam ka cih leh amah pen kingai a zawltai a kiteng suak na hi ve. A lawmnu in a lawmpa zawltai a zui suak ahi ve. Tua le siate in thupha piakna thungetsak nang na hiam nei kei ung ci. Tua le hih bang tawh piang lo ding ahih manin ah ka thu nong mang ding uh hiam ka cih leh hong mang mah nung ci lo ve le. Tua le a lawmpa pai o ci-in ah na zi kawi o. Kawi nuam lo ve mah kitawng ei ci. A mai khawng liam bek mah kawi nuam lo. Phep. Phep ba. Amah kawi tei ta sam. Mian na ci a mai ensak maw. Ka cih bang zui in ci e maw. A ci e. Ngai no aw. Hong ngai mah bang cisak pong kai ve. Ta a ci te no. မင်းကို စိတ်ဆိုးစေမှားတဲ့အရာ ဝန်ချတောင်းပန် ယေရှုချစ်တယ် ကောင်းချီးပေးတယ်ဆိုတော့ ဟောကြည့်ရ ဟုတ်လေ ဟုတ်ပြီ ကဲ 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 အမျိုးသမီးလည်း အလောင်းပါကွယ်စား ဥဖလိုပဲ မ အကီတောင်စား မကွယ်ချင်က အဲ့လိုမရဘူး ဖက် ကွယ်စားတင်တဲ့ ကကြည်တာနာ အကိုရေ ချစ်တယ်နော် ချစ်နာ အကိုကို စိတ်ဆိုးစေတဲ့အရာ ဝမ်းနည်းစေတဲ့အရာ မှားပါတယ် ဝန်ချတောင်းပန်ပါတယ် ချစ်နာ ကီတုံးစကင်တော့ ကတည်းက okay ချစ်နာ တော့လေ A khut, ama a khut tegel thua pi, thupha pian, ka lethat kik sak thupha pia kai ve. Tua le kum khat khit khawng cia phawk in ah, tua a pa sa pa dong kik e. Tua nupate bangci suak a hia ka cih leh, ta khat nei beh lai heng ci. Ta khat bang nei lai ci mawk e maw. A senpi lua hi zen ahi ve. A tunga pe ko pai lai pen a kimudah kei, eng zei dong menin a kici pen kilem lua in ah ta bang na nei beh sia, ta khat bang na nei lai ve. In tua in ah i Pasian pen i pawlpi sung thupha hong pia nuam bek, innkuan sung thupha hong pia nuam a, Thupha hong pia nuam hi ci zong hong gen nuam hi. I kha bek hong gum hi lo maw. I pumpi zong gum, i lungsim zong gum. Tua khit tak ciangin ah i Topa in bangteng pia lai hiam cih leh gualzawhna zong pia hi maw. Gualzawhna hong pia. Kolose a lian 2 a neu 14, 15. Kolose a lian 2 a neu 14, 15. I muh leh sim ni. Lungdam mahmah nading thu a om hi. Khazih tawh kipawlna hangin gualzawhna tawh Khazih a phalna khempeuh Pasian in kote hong zuisak hi. Hello. Korintu nihna lo, Kolose, Kolose. A ken hong sim lel ning ei maw, ken hong sim ning ei maw. Eite ading a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi ci. I mawhna hong kiciaptehna, hong kiciaptehsakna khempeuh pen singlamteh tawh kikilhcipin a om nawn lo, hong beisak hi ci maw. Tua ciah Pasian in ah i mawhnate mu nawn lo, i mawhna hong siksik nawn lo Pasian ahi ve. Tua ciah bangbang pian i mawhna hanga thuak ing cih tak Pasian hong koih nawn lo. I mawhna khempeuh pen singlamteh tungah kiphia ciang kilhcipsak hi. Khatna Pasian bang gualzawhna hong pia hiam cih leh mawhna tung gualzawhna hong pia. A nihna bang gualzawhna hong pia hiam cih leh galte tung gualzawhna hong pia maw. 15na hong sim ning ei. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zo gawp khin a, galzote in a salmatte a kaih uh bangin mi khempeuh muhin gualzawhna a lak hi. In gualzawhna nam nih hong pia in ah, khatna pen mawhna tung gualzawhna hong pia. Tua hi cianga khatvei mihing hihna tawh mawhnopna, khialhnopna hong lut thei zel e maw. A dia khangnote bang pen phone khawng pan e, game suai den kei cih khawng pen tua i mawhna khempeuh pen singlamteh kilhcip hi i theih leh tua teng hong hih kha nawn lo ding e. Mawhnopna lungsim khempeuh zong Pasian lakkhiatsak e maw. Singlamteh kilh khin zo, mi sisa khat in ah zu ne ne khat a sih khitte zu dawn cih om nawn lo ve. Bang amah si. Tua leh Jesu hong kikoihna, Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm i hih tak cianga, Jesu thokik khawm i hih tak cianga i mawhna thaman pen kithuak nawn lo maw, kithuak nawn lo. A nihna ah gal khempeuh tung gualzawhna hong pia, tua gualzawhna pen singlamteh tawh zo khin zo a, a galzote in a salmatte uh a kaih mah bangin mi khempeuh muhin gualzawhna lak hi ci. I Lai Siangtho thak pen Greek, a tukia sin Greek hun lai-a bang tuak hiam cih leh gen, gal kisim in ah a gal a zawh tak ciang uh a, a ngawng tan in ah mipi mai, tun i galpa zo ngei ci a mipi mai a la, a la kai ve. Hih Greek i background a pen maw. Greek a ki-at in ah, Greek hun lai-a thupiang pen gal kisim tak cianga, a gal mangpa a zawh tak cianga, a ngawng tan in ah i galpa pen zo hang hi ei ci a mipi mai a la kuai ve. Tua ban Topa Jesu singlamteh gualzawhsak pen simtham gualzawhna hi lo. Muhtangah gualzawhna, gualzote hang hi ei ci a ei tung tangko Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua hi cianga launa hong om pen tua hawlkhia ding. Muhdahnate om leh hawlkhia ding. Hehnate om leh hawlkhia ding. Bang hang hiam cih leh gal khempeuh tawh gualzawhna piasa i Topa Pasian. Tuate David le Goliath pen ah, David in ah mi muhna pan en leng Saul in a muh tak cianga Goliath ci a golna a galvante a muh tak ciang lau ve maw. A zong David in ah bangmah galvan om kei phial mah teh David a muh tak cianga aman zawhsa mu ve. Zawhsa mu tak cianga David in ah, saili, saili mah kici ve mah ta. Kawlte bakhuah ci ve, bakhuah ci mah. Lau li. En tua bek tawh pai in ah a pai ngam la bang hiam cih leh zawhsa a tua ta hi ve. Tua in ah, Philippi a lian 1 neu 44, 49, galte hang na lau lohna in ah galte kisiatna hi ci. En lau, Pasian in ah launa hong pia, hangsanna hong pia ahih cianga na hangsan himhim na lau kei, na lau kei nak leh a gualzo hi ci. I telsiam, i telsiam hia? Na khat peuh na lau kei nak leh a gualzo hi ta na hi ve. David in ah Goliath pen lau lo in ah aman va sim ahi ve. In Pasian kiang pan launa hong pai lo, hangsanna hong pai manin ah na lau kei himhim leh pen 50% Pasian a ong na hi ve. I telsiam Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua in ah Pasian gualzawhna hong pia in ah, mawhna tung gualzawhna le gal khempeuh tung gualzawhna hong pia Pasian hi ci zong a gensak nuam ing. Tuate i Topa Jesu in bangteng sepsak hiam cih leh Mate a lian 8 a neu 16 ah sim ni maw. Tak ciangin Dawivei mi tampi tak hong paipih uh hi. Jesu in kam khat pauna bek tawh dawite hawlkhia in cina khempeuh a damsak hi. Cina khempeuh a damsak hi. A lang bek hi lo, themcik bek hi lo, pawlkhat bek cina khempeuh a damsak hi ci hi. Tua mah bangin tun zong tua Jesu in ah Hebru lian 13:8-na tungtawn Jesu Khristi in ah zani, tuni, a tawntung kikhel lo mah in ah tun a nate i om leh Topa damsak ciahsak ding hi. I pumpi tawh natnate pen kemkem nawn lo ding hi. Vom lo ding hi. Kham khawng i vom phamawh lo, mawsum khawng i vom phamawh lo, bilbah khawng i vom phamawh lo, suai khawng i vom phamawh lo, zungbu khawng i vom phamawh lo. En pen natna pen pammaihsa na koih cing khinthian hi ve. A sung tawh koih ciangin dam thei vet lo ve. Tua pen tuni natna pen bangci diam, bye bye ci a tata ci dih hiam? I pumpi dongah letkhak nawn lo dih hiang hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen i kha bek hong gum hi lo a, i lungsim, i pumpi, i kha thum hong gum, hong gum Pasian ahih manin ah natna ding mun om nawn lo hi ci a tuni na up leh hong et tu lo a damsa ciah dih hi teh. Tua ahih manin ah natna dam nadingah a thupi pen bang hiam cih leh Late 103 a neu 3-na ah pen, Late 103 a neu 3-na ah pen, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi ci hi ve. Hong zui dih vo leh, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh, ka natna khempeuh, ka natna khempeuh hong damsak hi. Halleluiah. Dam ding hi lo, damsak hi ci hi ve. Damsak hi ci. Tua na, na damna i a bulpi pen bang hiam cih leh mawhmaina tungtawn damna kingai ve. Bang hang mi pen dam, natna hong piang hiam cih leh Eden huan pan a kipan Adam te nupa na Pasian kammal a man loh a kipan natna hong lut hi maw. Tua manin ah Topa Jesu in ah i mawhna hong maisak tak ciang damna hong pia pah hi maw. Tua i tel ding. Tuate, tua pen Hezekiah 50, dena Mate lian 8 a neu 16 pen ah, Hezekiah 53 a neu 5-na a genna hi in ah, amah i mawhna khempeuh pua khin, i natna khempeuh pua khin taktak hi cih a kam a tangtunna hi ci. Ama liam a pana hi lo ve. Hezekiah 53 a neu 6-na, ama liam a damna i ngah hi cih pen Lai Siangtho thak ah koi hong tung ta hiam cih, koi hong tangtung hiam cih leh Peter masa lian 2 a neu 24-na, 24-na, ama liam a damna i ngah zo hi ci. Lai Siangtho zo vive kici hi maw. Gupna, mawhna maisak zo, dam zo, a zo vive ki-at hi. Jesu sihna pan a thawhkikna kipan a zo vive ki-at hi ve. Mawhna mai zo, gupna ngah zo, dam zo, hau zo, gual zo vive ki-at hi. Telsiam hia, telsiam. A zo nai lo pen ei i upna pan ei zo nai in ka, ei i up, a zo nai lo liana ei i um i ciangah a zo lo vive. Johan 19 a neu 30-na, a zo zo i cih khit tak ciangah, zo khin zo hi, a zo zo i cih pen Jesu sihna pan thuak khit tak, a tho, sihna thuak zo bek tham lo a, sihna pan thuak khit tak ciangah gupna hong pia zo, damna hong pia zo, gualzawhna hong pia zo, dam zo, hau zo cih a zo vive ki-at hi ve. Tua leh bangci ei tung tangtung lo hiam cih en tel lo ve maw. Tuate a tamzaw na pen gupna thu bel um, vantung tung nai lo napi hang in ah, gupna bel kitel bilbel ei maw. Khamuang bilbel ei. Ai hong damna khawngte tangtia kinei maw kei. Kei ka natna pen tua tan a mi a, kum tua zah kipawl khin a, siavuan tua zah kipawl, dam lo i teh dam kei mai ning kici a ki-um ei maw. Gupna ah khamuanna i neih mah banga damna khamuanna i neih thupi e. Gualzawhna hau zo cih leh thu khamuanna i neih thupi e. Tua khamuanna i cih pen a kammal pan hi vaw. Jesu pen na kam tawh um a, na lungsim tawh um a, na kam tawh na pulak gupna na ngah zo hi a cih mah banga damna i zong Topa liam a dam zo i cih na pulak leh, na dam lam na pulak leh a dam na hi ve. In Jesu up tak ciang i mawhna a mai pan hi lo in ah, hong maisak i up tak ciang mawhna mai hi maw. Tua bang hong damsaksa i tel leh a dam na hi ve. Thu zong nget kul lo. A gualzo theih lam na up leh na gualzo na hi ve. Gualzo na hanciam cih om lo ve. Tua bang i hauh nadinga pen sum bawl kei ding in ah a zin piuh phot zen. Ei pau hau lo ding kisa si phot zen. Hau zo cih i tel nak leh a kihau hi ve. I lungsim pan hi vaw. I lungsim sungah gupna a kitel cih i khamuanna i neih tak cianga, si nai kei phial mah teng, vantung tung nai kei phial mah teng le gupna ngah ing ei, si nawn kei ning ei i cih khamuanna i neih mah banga, Topa liam a dam zo i cih zong khamuanna i neih leh a kidam ahi ve. hau zo ing, guau zo ing ci i up leh, a kammal i up leh ei a hi ve. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah damna i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh mawhna a mai, mawhna mai, mawhna a mai, mawhna maite in ah damna ngah pah maw. Tua in ah i sim mah Late 103 a neu 3-na, aman ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna hong damsak hi. Eden huan sung pan a tua mawhna pan a natna hong piang pen singlamteh tungah mawhna hong maisak khit ciang damna zong pen hong piaksa pah hi maw. Tua i tel ding. Tuate Marka a lian 2 a neu 5-na sung et tak ciangin ah khut le khe a zawpa pen mi in hong zawng in ah Topa Jesu mai koih tak ciangin ah Topa Jesu in ah na mawhna mai zo hi ci hi maw. Tua leh siampite Farisee-te in ah hih pan mawhna maisak bang hi maw, Pasian hi mawk hiam a cih tak ciangin ah keimah in ah mawhna maisak thei pa, cina damsak thei pa na theih nadingin ah tho inla na lupna puan la kalsuan in cih koi baih zaw hiam ci hi maw. In cihnopna ah khut le khe, Marka a lian 2-na sungah khut le khe zawpa pen a mawhna hang a cina dan ahi ve. Jesu a kimuh tak ciang Jesu a mawhna maisak ciang damna ngah pah mawk e. Amen. Tuate John lian 5-na sungah kum 38 natna a nei pa zong pen Topa Jesu in a damsak in, a damsak ciang koi a kimu kik hiam cih leh biakinn a kimu kik ci mawk e maw. In a thupi penpen ah, a thupi penpen ci mawk leng, pawlkhat pen nasep ngah ding a thu kingensak, nasep a ngah tak ciangin biakinn tung nawn lo ci khawm ve. Pawl a dam ding a thu kingen, a dam khit tak ciang biakinn tung nawn lo ci mawk e. Ei, hiah Lai Siangtho sungah Johan lian 5-na sungah kum 38 natna a nei pa pen a dam taktak koi teng tung hiam cih leh biakinn na pai ahi ve. Biakinn na pai in ah a neu 42-na Topa Jesu kimuh tak ciangin hih sangin na siat loh nadingin mawhna na bawl nawn kei in ci mawk e maw. A Kawl ah တာ၍ဆိုးသောဘေးနှင့်မတွေ့ရ၊ မတွေ့မီအကြောင်း နောက်ဖန်ဒုတိယမပြုနှင့် ci e. Amah natna, a natna pen a mawhna ahi tuak e maw. In Topa a damsak tak ciangin hih sang na siat loh nadingin ah mawhna bawl nawn ken ci mawk e. Man khat hong laksia nawn le siam putap. Hih a laizang a pen maw. Hih a laizang a pen. In amah pen, hih a laizang a pen maw. A gil bawk in ah, a gil bawk e vau in ah, a khut khete pen neu ve. In ama natna pen nam lite ahi ve. AIDS natna ahi ve. In tua ciang in a taka mi cinate a tamzaw gil a bawk lo a sawt lo a si ahi ve. In tua bang natna neite pen a gil bawk in ah, a gil tui in ah a sawt a si ding ahi ve. In ka kimuh tak ciang a amah thum lo pan hi in ah gupna thu genpih e maw. Jesu in gum i mawhna khempeuh hong maisak hi ci a gen in ah, na um hi a um mah ing. Tate amah le damna kingah hi ci a kizuisak in ah. A si ding ka zat na si lo in dam in ah pasal bang na nei lai zen ahi ve. A pasal nihna bang na nei zen ahi ve. Ta bang na nei kik lai maw. Cihnopna ah hih nambat li AIDS natna cih pen mawhna pan a piang ahi maw. Mawhna piang hi in ah Jesu itna, Jesu mawh maisakna gen in ah Jesu kumpa Topa a san tak ciang a, a mawhna mailamte laih tak ciang a natna uh dam mawk e. Dam in pasal nei kik in ah ta bang na nei ahi ve. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh buak ngeingai ding ni. In damna i ngahna pen mawhmaina tung damna hi. Tua manin ah Jesu singlamteh tung i mawhna khempeuh hong maisak hi ci a na tel leh damna zong na ngah paite i tel ding ahi ve. In en tel lo i tak ciang a a na kituahtuah te maw. Tuate a nihna ah Mate a lian 6 a neu 42-na ah, mualtung thungetna pen mi mawhna ka maisak mah bangin kote mawhna maisak in ci. Hih man sungah pen, hih lam hih nawl nungah pen maw. Amah pen Pasian nasem ahi ve. Hih lamah a puan naipak pen a dam lai, a cidam lai. Hua lamah pen a nat khit zawh maw. A nat khit zawh hi in ah amah pen bangci na hiam cih leh a zun phuan maw, a miuhthah in kipawl in a dam lo in Sengam va pai in ah, Sengam pan a dam lo sang ci a khe khawng bawk ngeingai. Tua leh Zangkong pai in ah kimu in ah counseling bawlpih e. Amah a hat nawn hong gen in ah nuamtuam napi in dam siang thei lo ve. Tua leh thu ngen in ah a hang khat om lai ding hi vaw aw ci a ka kikup tak ciang bang pho lo hiam cih leh a siapa tung amah lungkim lo e maw. In tua mah in a siapa pen a nei chet na nei in ah a siapa pen a nei chet na tua amah a siapa na hen ci pe. A siapa na lungkim lo i tak ciang a A siapa bel Pasian na kilem kik, Pasian na zang suaksuak e. Ayo, a siapa mawhna pen, a siapa khialhna pen aman na ciamteh, na maisak zo lo ci aman thuak mawk e maw. In cihlomna a chengchau pen hi peuhmah khang in a maw. Pasian nasem tampi takten bang gen hiam cih leh, hong hehsak kei un. Thuak ding uh teh a ci zaw ve maw. Ko pen siampi hi ung a ci zaw ve maw. A takin ci leng, David kumpipa pen kumpi in a khialh tak ciang Pasian thu na hilh ahi ve. Tua ciang a, Aaron pen siampi lian hilhpi in a khialh tak Pasian thu hilh veve. In a thupi penpen ah kha lamah hong makaihte pen i mawh khaksak lo ding e. Mihing ahih manin ah thanemna kicin lohna om phial mah taleh mawhsak kha lo ding e, thu ngetsak ding e. In a man kei leh amah le Pasian kisi ding lel e maw. Ei lam pan thu i khen loh ding thupi e. Tua in ah hih a siamah nun pen a siapa tungah na lungkim lo, na khasia kei mawk ahih ciang a, tua thu hong tel tak ciang a, a bang le bang i mawhna pulak ni ei ci a, bang khat ciang a, Pasian hehpih tawh dam in tun Mandalay ah om maw. Tuate a thumna pen Efesa a lian 4 a neu 27 ah pen, lungkim mawhna mai zong ni tumsak ken ci e. Ei bel ni tum lua kisa, ni bang suak kik zen. Nipi khat nipi nih a kha bang a kum a kai zen ahih ciang a, i natna hang i natna a dam lo mah ding ve. Heh lo ding ci lo. Ahi zong ni tumsak lo ding ci maw. Mihing pen kiheh thei, pen heh khong pen ahi zong ni tumsak lo ding ci. Ni tum mah i hehna pen damsak ding e maw. Ina, hiah sangpi nungah pen maw, amah pen lungtang natna nei ina, tuate a lungtang kisai pen mata i ciang a, hih bang a lup ciang zong pen a lungtang kisai pen a pualam pan i muh ciang a, a puan dong kanglatna hi ci a nut a gen ciang maw. Ki-at le teng 200 bei ding. Tua pen dam ding bang amah khan ci tom lo. Tua leh amah tawh kihoho ina kawngsun ka bawl tak ciang a, amah lungsim natna pen om ina, tua pen Pasian tung thum ina maisak. A maisak tak ciang a, teng 200 ci ta zatui mana piak khat, piak khat zong bei leng tun dam ahi ve. Halleluiah. Tua zong maw. Tua mina lungsim natnate om leh sawt ve kem lo dia. Tuate mun khat leuleu pen ko gosul pai ina, a tapa pen tha nei lo e, lumlum mai e maw. Lumlum mai tua leh, a nitak tak ciang a innkuan thunget nei ina, ka lungsim bang om hiam cih leh, tua a lumlum i a nu pen a lawmpa in si khin e maw. In amau zong a kigawm dan hi ina, a tekte zong, a tekte la sim maw, tuate a lawmpa a om tak ciang aman zu nen vuavua zel ahi cia. Suate a lawmpa a sih khit tak ciang a, a tekte om khawm thei nawn lo ahih tak ciang a, a pate bel a om kik e. In khat veivei pen i nu le pate i taten thuak thei mawk hi. In i tate kong thu man kei le pen i tate satsat ding le ei kidot ding thu bang, Pasian thu bang mang lo ka hiam cih ding khat hi mawk hi maw. I tate thu i man loh tak ciang bang Pasian mang lak hiam cih leh, nang thu mang lo na hih ciang a, na tate nang thu mang lo cih tam thei hi maw. Tuate khat i tate cina nak om tak ciang a kisit kik leng, en Pasian thu bang mang lo cih na om thei mawk e. I tate tung pan Pasian in ah hong zang thei kik e mawk e maw. In tua leh, counseling bawlpihna, na lungsim a na hiam cih na, a tekte kipan, a lawmpa sanggamte, a lawmpa aman maisak zo lo ve. A sawt a lawmpa nangawn pen suicide a si ahi ve. Bang le bang le tun om lai pen na tekte om lai manin ah, bang le tun a phone set ni maw tawh, phone tawh hopih ni na, phone set tam gen lo ding, tam gen lo ding. Tam gen nang kipaikan dei tak ciang a, hong it cing ci ding ni na, ka mawhnate hong maisak in ci phone khia ziau ding ci e maw. Tua leh, a tekte pen a gamla piam hi na, nai 9 bang sate, amah khua, tua, amah a tekpa, a tekte nei mawk hi nei maw. Phone set na kua na hi a, tua hi ngi. Hong it cing ka mawhnate hong maisak in phone khia o, khia. Tua leh a zing ciang a pen, tua a lumlum a tapa pen na bang mawk e. Ni na a lumlum bang ciang koi na pong, na mawk hiam ci a zon uh leh, na dam na kimawl na pai hiang na hi zen ahi. Halleluiah. In, i nu le paten dan pen i taten kithuak mawk hi. In, a nu na mawhmaina a ngah tak ciang a, a tapa dam mawk e maw. In, tua dan. Tua ciang mawhna i cih pen khol lo ding, siangsak ding. Tuate Sawltak a lian 10, a neu 38 ah bang gen hiam cih leh, i Topa Jesu pen Pasian in ah, Kha Siangtho tawh zong vangliatna tuam in ah, dawi bawlsiatte a damsak hi ci e maw. Topa Jesu pen vangliatna tawh ahi zongin ah Kha Siangtho tuam in ah dawi bawlsiate, Satan nginseh daw tu lo chinga lele daw pui ci maw. Dawi bawlsiate damsak ni Topa vak kawikawi hi ci. Hih nih tegel pen maw, hih nih tegel pen amau thum lo pan a kikhel hi ve. En Tawngpaite Matupi lamte hi in ah, amau Kawl biakna pan a Tapidaw hong suak in ah, a zi pen mang a mat tak ciang a gul khawng in ah a valh ding a nawngkaisak, tuate mivom a gil a hi ciauciau khawngte in ah that ding a delh zel e. Tuate a pumpi tung mahmah zong pen hama khawm veva mawk ei, a phei khawng ah. En tuate a tapa bang pen amau a tapa lungdang a tuam hi in ah, laibu tapa koih pen tua tengah dawite om in ah, dawi milimte om in ah kong bian khawng cici maw. In dawimang pan Satan nawngkaisak ngiat e. Tua leh ci in ah, no si lecin koi teng vantung tung ding na, hell sung tung ding nia, kician kei vaw a ci hiam ci. A takah gum, Tapidaw sung gum ah kitel lo mawk ei maw. Tua ciang gum thu genpih in ah, tuate a zi zong pen khuh le si pai a zong zato kilah tak ciang a, a natna bel a zatui ding bel om lo e cih khawng maw. In tua gum thu genpih in ah, thu genpih in tun Pasian ei min ah tawh dam zo kei maw, tua khat. Tuate Luka lian 13 a neu 60 ah, kum 18 natna Satan hencip ci mawk ei maw. Natna cih pen dawimang pan natna tawh hencip thei e. In natna tuamtuam cih pen dawimang pan hencip ci in ah, Luka lian 13 a neu 60 ah natna tawh hencip ci e maw. Hih hi a, lukhu puan sansilh pen hih bang lian mah kawi vive e maw. A khe kawi, a ngawng kawi e, a khut kawi e. In kimu in ah, a natna pianna bang hiam cih leh mual, i kham tawh mual maw ta. Mual suang pen aman sing a phukna ciah a mual suang tungah tu in ah a mual suang kitam ci hi ve. In kitam in ah tua mual suang neite in hong lo un ci, hong lo un a cih tak ciang a, vok tuk li tawh hong lo un ci ciang a, sum nei lo ciang a, lo zo lo. In khamtung khawng mual suang a kiphuh tak ciang a, siampute in ah phuisam in ah, a pang tawh vut ci in ah, hih mual a susiate, hih sasin salung muat muat hen ci hamsia ci in ah, tua sasin salung pen a pang tawh kiphum ahi ve. Tuate namtua zong pen ei mite kha si in ah, amah bel tua mual suang hi kei in ah, mual sing pen aman, mual suang a sing pen aman na tom kha in ah, na huan, na tom in ah, bang thuak mawk hiam cih leh, liphet mawk ei maw, liphet mawk ei. In mual suang cih pen amau kidalna hamsiatna tawh amau hi ahi ve. A susiate in ah sasin salung muat in muat hen ci a kihamsiat ahi ve. In tua pan a natna tawh hen in ah, zatote muhna pan bel a cawngiat ci e maw, a ngawng, lepeh cawngiat ci in ah, a zong a kibawl lang dam lo ve. In tua leh gupna thu genpih in ah, Jesu hong damsakna dei pulaksak in ah, a dam mah dam zawk hiam thei kizom nawn kei maw. I cinopna, dawimangpa pen gu ding that ding susia eng pai ci natna tawh hencip e. Hong suaktasak nuam lo ve. Israel mite Egypt gam pan a pen Moses le Aaron in ah suakta ding gen in ah, Pharaoh kumpi pan suaktasak nuam lo. A hanciam tak ciang tua leh naupangte le na ganhingte nusia in ah a golteng bek pai un ci. Moses in hi lo ding hi. Ka innkuan ah pai ding hi ung, ka ganhingte tawh pai ding ci tak tua leh naupangte zong tonpih un la, na gante nusia un ci. Cinopna, gupna pen ngah napi a, i kha suakta napi in ah i cidam lo. Ahih kei leh kizawng. Satan hencip vive hi maw tua pen. Gupna ngah napi in ah, gum a kitel napi in kizawng kei maw, leiba den kei cih khawng, giautau den kei cih khawng pen Pasian deihna hi lo ve. In Israel mite nuntakna i et tak ciang ah, Israel mite pen Pharaoh kumpi pan na phal loh dan a, dawimangpa pen hong deih loh penpen, gum a kitel ding deih loh penpen maw, Pasian, Satan ta pan Pasian ta sawn, Pasian, Satan deih loh penpen. Tua khit tak ciang ah i dam ding deih lo, tate i hauh ding deih lo, i gualzawh deih loh pen dawimangpa tavuan hi. Tua khit tak ciang ah, bang hi sa, dawi hawlkhia maw, dawi hawlkhia thei in zang thu hong pia e. In hih a nuai pen ah Malaysia maw, Malaysia tutung a bang ka ci in ah, amau sang nei in ah, nidang a pen kei pai ma in ah khatvei numei guk dawi na lut e. In siapa ka hawlkhia. Tuate kei tun tak ciang a lut kik mawk in ah, siapa tawh pai in hawlkhia. Tua leh ka lungngaih tak ciang bang ci a dawi lut kik mawk hiam ci a ka lungngaih tak ciang a, Tua a masa siapa in ah a dawi bek na hawlkhia in ah gupna thu na genpih lo ve. In Mate lian 40 sungah dawi a hawlkhiat tak ciangah amah paikhia in ah, tua leh amah vakvak in a omna a muh loh tak ciangah, a paina sa a muh tak ciangah, na siangtho tak ciangah amah sangah a gilo zaw sagih tawh lut kik hi ci maw. In dawi hawlkhiat tak ciangah siangtho in bang kisam hiam cih tua munah a sa thu dinga gupna thu i hih ding thupi ei maw. Hih pen tui dim ahih tak cianga huih in mun la thei lo ve. Ahi zongin ah hih pen phelkhia in ah haisuang koih leng, a lang mah koih leng, a tungah huih a lang, tua a nuai-ah huih a lang hi. Ahi zongin hih sungah tui khempeuh bokkhia leng bangin mun la ding ahi ta? Huih in mun la ding ei maw. Tua bang mah in ah cina thu nget tak ciang zongin, dawi hawl tak ciang zongin ah bang kisam hiam cih gupna thu tawh i tuai ding kisam hi. In gupna thu hih kei leh pen cinate a dam hang na kik zel hi. Tua man dawi lutte zong pen gupna thu tawh i hih kei leh pen na lut kik thei zelzel hi. In tu tungah gupna thu genpih in ah, tun khopih kik tak ciangin ah hoih suak uh hi ci maw. Tua in ah dawi hawlkhiat tak ciang a theih ding pawlkhat pen mitsia lo ding hi. Tate, Topa dawi hawlkhia sek in ci lo ding hi. Tua dawi hawlkhia sek in thu na ngen leh dawi paikhia lo ding hi. Hawlkhia un ci maw, paikhia ci te hi ve. Paikhia ci hawlkhia ding hi maw. Pawlkhatte in ah dawi paikhia thu ngen hi. Ta Lai Siangtho bang sa ci zel ahi ve. A tua lo i kam tawh paikhia ci a thu pen dawi hawlkhia in ci a Pasian thu pia ci a na i hawlkhia leh a paikhia ding ahi ve. Lai dawi paikhia, dawi hawlkhia ni a thu nget kul lo, hawlkhia ding ahi ve. A paikhia thu nget kul lo, hawlkhia ding maw. Tuate, Zuzana maw. A lampi bang gen kei ning. A lampi bang gen kei ning. Khatvei kituah kha in ah siapa khat hong sam hi. Ka sang naupang numei khat tan 10 hi in ah khatvei hai thei ci maw kei maw. Hai te tuk pah pen a ci in ah. Bangci dan hiam ci a ka dot tak cianga, i tel deng gen mai ning in maw. Tua sang naupang nu in ah pen nin nei in ah a pheituam pen sawpi a koih pen huih in na mu ci in ah inn nuai na tu ahi ve. Inn nuai na tu in tua amau kung mai tu i cianga inn nuai te heh lua ci ahi ve. Hih kua hi mawk na hiam ci a awng kei, awng kei in ah a hiang amau pen Zomi na hai ei maw. Lau ei ci a amau pulak ngam lo ve. Genlal hi pen, huih in mu ci a kikhai cin Genlal hen a hong thum ing ci lel ahi ding ding pi in ah. Amau a ut kei tak cianga lau in ah gen ngam lo ei tak cianga amau zong a lutolte sam in ah phuisam sak uh ei. Phuisam sak ei cianga lawmnu pen hai mawk ei. Hai mawk ei cia tua leh ci in ah kha galutna neihpih in ah a dawite hawlkhia, galutna neihpih tak cianga Pasian hehpihna tawh tun hong hoih suak ei maw, hong hoih suak ei ci maw le. In, hih thu kong gen tak ciangin ah kisialhna hi lo zaw a maw, i Topa in sepnate a gen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah hih a tungnung a veuvau pen, a tungnung veuvau pen, amah pen a teek nei ve. Teek nei in ah, a zong amah a teek nu pen it pha lo ve. In a lawmpa tawh om in ah a teek nu it pha lo i tak cianga amau inn tuan in ah a teek nu pen amah a guak omsak e. In a teek nu pen a ta tawh om khop lai-a a nek tui lunghimawh kul lo. A inn a tuan tak cianga a teek nu pen haksa sa i cianga zong a kum zong tam ta i cianga a mo nu khasia lo a. Khasia i tak cianga tua khasiatna pen hih nun phawk mawk e maw. A sunglam natna nei in ah dam lo, a thuakna pan na sa. Zato khit ah ciang natna mu lo. Siau natna mu lo. Tua leh Lai Siangtho sungah kum 14 siluang natna nei dan a. Zato khat khit kilaih, siavuan khat khit kilaih. A natna dam lo mawk e. Tua leh ka kimuh ciang ka lungsim hong suak in ah. Hih pen counseling bawl kul hi ci in ah. Amah pen a lungsim khauh mahmah lel ahi ve. Thugen khawng a mang dih lo i tak ciang a. Thugen khawng mang le amah pen keng a sa pawl ahi ve. Kam khat i gen le kam sawm a gen kik thei pawl ahi ciang a. Tua hi leh ci in ah. A nu zong pen, a pa si a nu bek om ahi ve. Tate a lawmpa i, a sungpa zong pen, a teekpa, mate, a teekpa om lo ve, a teeknu bek om hi in ah. Tua leh, tua December kha tak ciang in ah, na nu le na lawmpa i nu kiangah letsong lei unla, ni khat lei unla, na nute gel tuak ka dong unla. Nu aw, kong khasiatsak la om bek ka mawh nang mai zen ci inla, letsong pia un. Cia, a nih tuak a piasak maw. Ama nu le a lawmpa nu piasak in ah, hei ta ciang. Teng 100 val a sum bei pen, a nu lungkim ahih ciang, a teng lungkim ahih ciang dam ahi ve. Cinomna i Pasian pen i pawlpi sung ahi zongin ah, innkuan sung ahi zongin ah, nu le pate sung, nu le tate sung ahi zongin ah, nupa kikal hong kilemsak Pasian hi. Halleluiah. Ahi zong khat veivei pen bangci a kidam lo mawk hiam? Lai Siangtho sungah damna pen tampi om napi in ah bangci a en natna thuak mawk uh hiam i cih tak ciangin ah, a thupi, bang hiam cih leh, bangci a i thungetnate Pasian dawng leh bangci i ma kikhak mawk hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho mun tawh hong sim nuam ing. Isaiah 59 a neu 1 le 2 ah, a honkhia zo lo dingin Topa a zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi, ci hi ve. Pasian pen honkhia zo lo ding zawngkhal lo a, khua a zak a bil ngong lo hi, ci. Honkhia zo, a bil zong vak. Ahi hangin note mawhna, note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak ahih manin, note aw a zak thei loh nadingin na khialhna, na mawhna un a maitang liah hi, ci hi maw. Bangci a i ma kikhak kei mawk hiam? Tua Mali a ka pai leh khat in dong ei maw. Sia, 10 manman pia kei napi in bangci a thupha hong lut thei lo hiam, hong ci ei maw. Ai, i sianggenpa pen lemsam lo ve. I sianggenpa lemsam lo ve. In amau pen a taten zi nei in ah, a lungsim kidawk leh a niam mahmah kai ve. Cih khawng zong om mai maw. A khat veivei pen a siang luan gen leng hong kidong napi in ah kithuak zo lo ve. Na tua hang ci leng pen man mahmah napi in ah, ahi zong amau sang zo lo ve maw. Sia, 10 manman pia napi in bangci a thupha ngah thei lo mawk ka hiam ci mawk ei maw. A taktak a den a i sim Isaiah 59 neu 1 le 2 ah, a honkhia zo lo dingin i Topa zawngkhal lo a, khua a zak thei lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhna in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw zak thei loh nadingin na khialhna un a maitang liah hi, ci. Tua pan natna i cih zong pen, gete na lungtui caw cin cih khawng. Tate, zu cih pen, zu nete a sin keu ei maw. Tapi lo zu ne lo napi in ah a sin keu ci om mawk ei. Tua pen bang pan hong piang mawk hiam cih leh a zin mit ah pen mi mawhna maisak lo. Mi mawhna ciamteh, koih cing hi lai. A sungtawng ah koih. Sungtawng koih. In counseling bawl tak ciang a, a vekpi a lawhkhiak kul e maw. Lawhkhiak kul e. A sin lai le bel piang thei ve maw. In counseling bawl tak ciang a, bang thupi a, amau zong muang ding e. Hong muang le a sung thu khempeuh hong gen ngam ding. A sung thu khempeuh hong gen ngam tak ciang a, en, i nasep dan nuam e. Tuate ei zong pen i kam, i zak bang gen pahpah lo ding, i kam teh pahpah lo ding e, citak ding e maw. In tua bang a, amah lungsim khempeuh hong sun tak ciang a, i na da kisem thei pen a, counseling bawl tak ciang a. Tua na, tua Malay kom sung bang pen, ei mite khat a nu, Zangkong ah nusia ahi ve. In, a nusia in mah zato kilak ciang a, a lungtang na susia un pan a, bang tuak mawk le hiam ci a, a sit tak ciang a lungtang pen a, piang ven a lungtang na nuai tak ciang a, siavuan pan a, bang tuak na hiam ci ci hi ve. In amah bang si khin ta maw, si khin ta. In a khansa ci ci ve i lungtang pan hi na, lungdam ci i lungtang pan hi na, heh i ci lungtang pan, lungkim i lungtang pan hi na. Lai Siangtho lungtang kem in maw taw. Teng seng lungku song siau lo a ci ve, i lungtang pen thupi mah ve. I lungtang sungah mawhna khawng i henkhen, i henkhen tak ciang a, na lungtui caw cin. Pasian bawlsa pen a hoih pek a bawl napi in ah, i lungtang pen amah a kigak lo tak ciang a, a si hui khawng bing mawk e maw. I Nabala i cih bang pen, Abigail i lawmpa Nabala i cih pen, a lungsim hoih lo luai tak ciang a lungsim pen sin suang tawh kibang ci mawk ahi ve. In a te chauh cih khawng, na lungtui caw cin cih khawng, tuate, kensai cih khawngte koi pan hong pai mawk hiam cih mi mawhna maisak lo. Heh den lungkim lo. Tua pen en kem cing te, kem cing e maw. Kem cing i ciangah tua ei bang khat kik e. Tua ei mai na tu na, kong hanthawn nopna ah, i Topa Jesu pen bang ding pai hiam cih leh mawh nei gum ding pai. I mawhna bek tham, i kha bek tham lo, i lungsim pumpi gum hi ding pai. Nihna i pawlpi innkuan mial khat ciat gum hi ding pai. Tua teh damna hong pia hong pai ahi manin ah, tu na ei le khat kisittel ding na, hanthawn nuam ing.